y gynhaliwyd y gystadleuaeth enwog hon am y tro olaf. Ac eithon ni draw yno I gael gweld y cyfan a gath Maynard draw i'r ysgol hefyd y bore yma. Fel capten clwb golf Pendalar eleni, mae'n fraint gynnon ni gael derbyn Pendalar yma eto. Maen nhw wedi bod yma rwan ers sawl blwyddyn. A mae'n help garw bod ysgol Pendalar yn dwad â'i gystadleuaeth yma oherwydd mae o'n gwneud enw da i'r clwb. A hefyd falla gobeithio yn denu eraill I ddod I mai chwarae hefyd de. Mae'n un fyddai fwyaf heddiw, jyst am arfer. Diwrnod pwysig iawn dydy ag yr un dwytha yn anffodus Iau Bach wedi gwneud uffar o job dda dros y blynyddoedd, godi pres Ysgol Pendalar a dwi'n edrych ymlaen i'r diwrnod, mae'n rhaid mi gyfadda. Pendalar means everything to me. As you know, I raise a few bob for children, that whatever we can. And sadly it's the last one here, but I'm captain of Carnarvon Golf Club next year, so we hope to do something there as well. Mae o'n fraint achos mae diwrnod hapus, mae diwrnod hwyliog braf. Ond cofiwch, mae diwrnod yn mwy. Mae yna fwy i'r diwrnod, mae'na ocsiwn werth I chael yma. A mae yna lyniau bendigedig o Ynys Llanddwyn ar werth. Efo'r gystadleuaeth yn codi gymaint o arian I helpu'r ysgol, pam felly maen nhw'n bwriadu dod â hi I ben? Trio cynnal safona, dyna di'r broblem. A dyna pam da ni'n meddwl rei gorau iddi. Mae'n anodd I ni fynd ar ôl yr un pobl bob tro, megis noddwyr. Megis yr hogia o'r de sydd wedi cynnogi ffantastig dros y blynyddoedd. Da ni'n codi hyn a hyn ar yr aelodau Mangor sydd wedi bod yn ffantastig a diolch digon I glwb Bangor hefyd am gynnal y gystadleuaeth bob blwyddyn. A hefyd da ni'n codi ar ymwelwyr I ddod I chwarae. Codi dipyn bach mwy na nhw ond maen nhw'n cael bwyd ar ôl chwarae. Mae'r rhai o'r ymwelwyr rheini yn wynebau cyfarwydd iawn yng Nghymru, sydd hefyd yn helpu godi profil y gystadleuaeth a'r ysgol. Da iawn. Cameras nhw. Diolch fawr. Ydych chi'n licio dilyn ni am yr 17 nesaf sy'n handi iawn? Mae rhywun yn falch bod yn gallu helpu Ysgol Pendalar bob amser a da ni gyd yn falch o gadwad a cyfrannu a wrth gwrs mae'r diwrnod yn diwrnod mor wych. Dwi'n meddwl bod fi wedi bod yma fwy neu lai o'r dechrau. Dwi wedi methu rhyw ddwy oherwydd gadw canu yn y de. Ond dwi wedi trio cefnogi ac yn wastad yn falch o gael lle. Wel, mae hwn wedi bod yn ddiwrnod arbennig dros rhyw 4 blynedd ar 10 bellach a dwi'n meddwl bod fi wedi bod I bron iawn bob un achos mae'r mab un yn ddeunaw. Felly mae siŵr bod fi wedi bod I bron iawn bob un erbyn hyn a mae mab wrth gwrs yn Pendalar. Dros y blynyddoedd mae yna bob math o bobl wedi bod yn chwarae. Mae Stewart Cable wedi bod yma yn chwarae, Emyr Wyn wrth gwrs sydd wedi bod yn un o Sologon yn anffodus methu bod yma heddiw. Dewi Pws yn naturiol wedi bod yma, bob math o bobl. Mae'n lot o hwyl a mae yna gymaint o bobl yn chwarae yma o glwb Bangor a o dod o bob man rhyw 270 dwi'n meddwl heddiw sydd yn gefnogaeth anhygoel i'r ysgol dwi'n meddwl. Mae wastad yn bod braf yn ôl ym Mangor yma bod fi'n gwybod yn berffaith sicr bod fi'n mynd I hacio'n ffordd rownd achos dwi'n wedi gafal mewn clwb golf ys dipyn go lew. Mae'r cwrs sy'n gallu dweud hyn yn garedig yn un eitha calad, yn enwedig I hen begor fel fi, sydd yn deud ar ôl pob un blwyddyn, dwi'n mynd gwneud hyn eto blwyddyn nesaf, ond dod yn ôl marwyn oherwydd bod yn achos mor dilwm. Mi symudodd yr ysgol i'r adeilad newydd sbon ma tu nôl I mi 2 blynedd yn ôl a drwy ddigwyddiadau fel y gystadleuaeth golf maen nhw'n dal I wella'r adnoddau sydd ganddyn nhw. Dyma un o'r prosiectau diweddara ni. Da ni'n ariannu'n hunan. Gardd coffa I blant da ni wedi golli dros y blynyddoedd. A'r gobaith ydy bydd 'na rieni'n gallu mynd I fanna a eistedd ac a meddwl am eu plant a felly. A mae bob dosbarth I gael cyfle I weithio ar y cynllun yma. A mae'n brofiad difyr iawn i'n lot o'n nhw lle. Fe rhaid I mi ddal I godi arian da, ond beth swn i'n licio fysa rhywun yn rwla mewn awdurdod yn y Cenilliad neu Cyngor Gwynedd bod nhw'n edrych ar sefyllfa ariannu ysgolion arbennig yn 10 ac yn gyfiawn. A wedyn, ella fydda ni symud ymlaen wedyn I wneud beth da ni fod I wneud, sef rhoi addysg cyflawn I blant sydd ag anghenion arbennig dwys iawn.